بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Дуьххьарлера хаттар: майрачун, зудчун вовшийн ламазан самабахар тӀехь дуй аьлла, цуьнах мел хуьлу аьлла хаттар дара. والصلاة والسلام على رسول الله. Масалан, Ӏуьйра ламаз дукха вай, дукха хьолехь хуьлуш дерг иза. Бийшина болуш, сама а бевлла, ламаз дан дезаш хуьлуш дерг дукха хьолехь адамийн. Оцу ламазана, масалан, хӀусамнана я хӀусамда, цаьршиннах цхьа дерг самадалуш дацахь, цхьаъ самаваьллехь, важа адам, важа зудчо стаг ваккхийла, стаг зуда йоккхийла, цу ламазана самадаккхар тӀехь ду. Самадаккхар тӀехь ду иза. وتعاونوا على البر والتقوى бохуш долу хӀума АллахӀ Дала Къуръан чу, Ӏазза ва Джалла, дикачу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо де боху. Дикачу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо де. ТӀаккха ламаз ца деш стаг Ӏаш хилар, вижина иза витар, иза АллахӀ реза воцуш долу хӀума ду, мункар юкъадогӀуш хӀума ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шайна АллахӀ реза воцуш долу хӀума гахь, шайн куьйга хийца иза аьлла. ТӀаккха куьйга и хийцар, и шен цӀийнда самаваьккхина, и ламазан гӀаттор, я шен хӀусамнана ламазан гӀаттор, иза тӀехь ду, шен лаа гӀоттур вара хӀара-м аьлла, или шен лаа гӀоттур яра хӀара-м аьлла, йита я вита бакъо яц, валлаху аӀлам. ТӀаккха шолгӀа, Ӏуьйра ламазан 5 минот йисича самаваьллехь, фарз ламаз хьалха даккха дезий суннат ламазал аьлла хаттар ду. Нагахь санна Ӏуьйра ламазан вижина виснехь, вайн ма-хаъара, вижина висчий бен бахьана долуш дац ламазана тӀаьхьа виса. Цхьаболчу нехан тахана Ӏуьйра ламаз муха хуьлуш ду, самаваьлча деш ламаз хуьлуш ду. Къаьсттина цхьа динехь гӀийла болчу нехан самаваьлча деш ламаз ду иза. 10 даьлча, 11 даьлча, 9 даьлча, малх хьалабаьлча. Ибн Баз, Дала къинхетам бойла, Ибн Бази вай хӀинца кхул хьалха аьлла делла долу хаттар хьокъехь а цуьнан фатва ю иштта. ХӀокху хаттар хьокъехь а Ибн Базига хаттар динчу хенахь цо жоп делла фатва ю, цо боху, нагахь санна адамо ламаз дуй шен лаамехь, цо ламаз дан а ца деш самаваьлчхьанний, дийр дара ас иза-м аьлла, цо ламаз дуьтий, иза керстанал хир ду аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха. ХӀунда аьлча шен лаамехь ламаз дита нийят хилла цуьнан. ТӀаьхьататта бохург ду-кх иза, самаваьлча дийр ду, хӀунда аьлча дуьсуш ду цуьнан малх хьалабаьллачул тӀаьхьа. Цо иза шен лаамехь цо иза дарра, цхьаболу Ӏеламчу наха иза керстанал хир ду аьлла, и бохург хӀун ду, кхераме хӀума ду бохург ду иза. Самаваьлла дийр дара ас иза-м. Масалан, Ӏуьйра ламаз 5 даьлча хуьлуш ду, хьо 8 даьлча балха ваха везаш ву. Ахь будильник 8 даьлча хӀоттадо-кх ахь. 8 даьлча балха ваха, самаваьлла сайн Ӏуьйра ламаз а дина, иштта сайн балха а воцуш хӀума дийр ду-кх сайн чайн кружка а молуш аьлла. И бохург хӀун ду, хьуна оцу ламазал а коьртаниг хьайн болх бу хьуна. Оцу балха 8 даьлча балхахь хила аьлла хьоьга оцу белхан дас. Оццехь 8 даьлча хуьлу хьо. Ну, амма хьо кхоьллина волчу АллахӀ Дала 5 даьлча ламаз де аьлла хьуна хан тӀе йиллина, ну, цу хенахь хьуна бен ца хета иза. ТӀаккха иштта адамийн хьекъалца дуьсча а дац иза лартӀехь хьуна. Ткъа дине иза диллича а, иза доккха ду иза, цхьаболчара керстанал ду иза аьлла, уггар вайн коьртаниг а цкъа дуьххьара хаа дезаш дерг и ду. Ламаза тӀаьхьа виссар бохуш долу хӀума, ламаз тӀаьхьататта, ламаз шен хенан ца дар бохуш долу хӀума бусалба стаг хила дезаш дац. Ламазан бехказло цо ламаз ца дича, ши бехказло ю, вижина висина я вицвелла висина. Оцу шина стага а вижинчуьра самаваьллехь, ша вижина виснехь, вицвелла висинчо дага ма деанехь а, шайн ламаз дан дезаш бу уьш. ТӀаккха, масалан, ахь самавала бахьана дина, хьайн будильник хӀоттийна хьо дӀавижина, 5 даьлча будильник хӀоттийна ламазана хьо дӀавижина, и будильник ца хезча, я ахь муха дой а ца хууш, дӀа а дайина, дӀа а вижина, кхин сама ца волуш, 7, 8 даьлча самаваьлла хьо малх хьалакхеттачу хенахь. Цу хьолехь хӀун дан деза? Цу хьолехь суннатехь дерг хӀун ду аьлча, ша Ӏуьйра ламаз шен хенахь деш дерг дар ду. И бохург хӀун ду? Ӏуьйра ламаз хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз до ахь, цул тӀаьхьа хьайн фард ши ракаӀат ламаз до ахь. Цуьнан далил пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш цхьана новкъахь бахана болчу хенахь, поход олу цуьнан, походе бахана болуша, уьш набар-тар кхетта, набар-тар озийна массо а набаро дӀалаьцна хилла уьш, малх хьалабаьллачу хенахь, самабевллачу хенахь, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат, Ӏуьйра ламаз хьалхара суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа фарз ламаз деш иштта дира аьлла, деана ду иза. Цуьнан дерг иштта ду, кхоалгӀа долу вай хаттар, ванни чохь унитаз хилча ламаз оьцуш бисмилла ала мегий цу чохь? ХӀара хаттар хӀинца хьаштло кхочушъеш йолу меттиг, олу-кх вай цуьнан нишка олийла вай, шен гӀуллакх кхочушдеш йолу меттиг. Иштта йолчу меттехь, аьлча а боьха меттиг лоруш ю-кх, оцу боьхачу меттехь, шен хьаштло кхочушъеш йолчу меттехь Дела хьахор макрух ду. Дика дац иза, аьлча а нежелательно ду иза, макрух ду иза. ТӀаккха хӀинца тахана современный долуш долчу хьолаца вай квартираш чохь, масалан, ванни, туалет, иза цхьаьна хуьлу иза, я цхьа къаьстина туалет ю аьлла хьакъаьсташ хӀума а дац иза, цхьана агӀор. Я цхьа ванни ю аьлла, я цхьа комната ю аьлла, дош цхьа ванни комната ю-кх и доцца аьлча. Делахь и туалет цу чу хиларна, и хьаштло кхочушъеш меттиг иза хиларна, цуьнан хьукм вай лаьрчи а, и санна йолчу меттехь Ӏелам наха хӀун боху? Ламаз оьцучу хенахь бисмиллах алар дуй, ламаз оьцучу хенахь бисмиллах алара, хӀаъ, вай хаттаргахь иштта дара, ванни чохь унитаз хилча ламаз оьцуш бисмиллах ала мегар дуй аьлла. И ламаз оьцучун бисмиллах алара цхьаболу Ӏеламчу наха иза ваджиб ду аьлла. Ламаз оьцучу хенахь ваджиб ду и бисмиллах алал даккхар аьлла. ТӀаккха Ӏелам наха фатва луш хӀун аьлла, хӀинца макрух долуш долу хӀума ду вай иштта меттехь Дела хьахор. ХӀоккхахь и ваджиб ду аьлла ламазана ала дезаш долу хьал хӀоьттина, иштта меттехь бисмиллах аьлла, бисмилла даккха мегар ду аьлла цара иза. И дан дезаш долу агӀо ю, и дан дезаш долу агӀо тола а йина, и цхьайолчу меттехь, и макрух долуш долу хӀума, и дан дезаш долчу хӀума хилчахь, ицу меттехь иза дан дезаш хилара магадеш агӀо иза болу дела. Цундела бисмиллах аьлла, аш шен ванни чохь ламаз оьцуш валахь, бисмиллах аьлла, шен ламаз эца мегар ду, амма кхидӀа долуш долу цхьа Дела хьахор, Къуръан дешар, и тайпа долу белхаш ванни чохь уьш лелор бац, валлаху аӀлам. ДиъолгӀа, берашна 7 шо кхаьчча ламаз доладайтар ваджиб дуй аьлла хаттар ду. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, аьлла, «Муру ауладакум», аьлла ду, «Муру сибьянакум биссалат», шайн берашка 7, «ли сабъа синин», шайн берашка, шайн кегий берашка 7 шаре уьш бевллачу хенахь цаьрга ламаз де алий, омру де аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цигахь омру, Ӏелам наха хӀун боху, и омру дуй, цига 7 шо кхаьчча беран деш долу омра, иза ваджиб дац иза. Аьлчи, 7 шо кхаьчча хенахь беран ламаз Ӏамадара, и ца Ӏамадахь къа хуьлуш долу ваджиб долуш долчу хӀуманна юкъадогӀуш дац иза, амма оцу берана и ламаз марздалайта, Ӏамадайта а, цу балхана болх бу иза. ТӀаккха 10 шо кхаьчча хенахь тоха а тоха царна ламаз дайтар тӀехь аьлла, аьлчи, 7 шо кхаьчча хенахь дуьйна и ламаз царна Ӏамадойтуш, и марздан гӀерташ хьавогӀуш волуш 10 шо кхаьчча хенахь кхин а тӀечӀагӀдина иза, хӀунда аьлча и 15-ра валарна герга воцуш ву и стаг. И кӀант хуьлуш лаьтташ ву цунах. 12, 13 шо кхаьччи кӀант хила йиш ю, 11, 12 шо кхаьччи кхиъна волуш йолу билгалонаш цу кӀантехь хиллехь, цунна ваджиб хила тӀедугӀуш ду и, масалан. Цундела оцу ваджиб хила тӀедугӀуш йолу хене кхочучу хенахь и марзвар кхин а чӀогӀах хьехха вайна, цунна и кхин деш вацахь, тохарца. Амма и ваджиб цунна хуьлуш долу хан вай ма-аллара, иза 15-ра валар, 15-ра валар, 15 шо кхачар дац иза обязательно, 15 шо кхаьчча хила везаш. И бехкамаш вайна дукхазза дийцина хууш ду, оцу кӀантана гӀенах лийчар тӀедугӀуш гӀан-набар гарца, я бехке метте чо балар, цхьа хи чоьш олу-кх вай, хи чоьш доцуша, чӀогӀа чо бу цигахь лууш берг, и чӀогӀа чо баларца, я и бехкамаш ца хиллехь, иза и бехкамаш ца хиллехь, 15 шо кхаьчча кхиъна лоруш ву иза, зудабер кхин цхьа совнах кхин цхьа бехкам бу иза, цунна хьайда хилара, иза и кхочуш, и зуда, йоӀ кхочуш хилла яьлла, кхиъна яьлла хиларна билгало ю иза. Валлаху аӀлам. ТӀаккха пхоьалгӀа, хьайн долахь цӀено я квартира ца хилча, мах луш нехан чохь Ӏаш валахь, иза эцар хьалхадаккха мегий хьаждарал аьлла хаттар дара. Нагахь санна кхузахь Ӏелам наха къастам бина, хьаждан хан тӀекхаьчча ю, хьаждан хан ю хьахӀоьттина, хьаждаш хан ю-кх вай шар чохь. Цу хен чохь хьаж цӀа ваххал некъа ваха а, ва яа-маланна хьоьгахь таро ялахьа, и хьаждар важиб ду аьлла цара. И хьаьж дар важиб ду, нагахь санна хьо арахь виссина, хьан доьзал арахь биссина хьал ца хилча, масалан. Амма и хьаьж до хан тӀекхачале, хьан керахь цхьа ахча кердеана хьуна, хьаьж до хан яц хьуна важиб хила тӀехӀоьттина, масалан, хӀинца хьаьж деш йолу хан хьахӀоьттина яц, цу хьолашо ахь хьайн цӀено эца мега аьлча, мегар ду аьлла. Амма и хьаьж хьайна тӀера даккхархьама, и ахча хьайн керара дӀадаккхархьама, ниет долуша дан а ца деш, и са долуш долу хӀума. Сан хатта цхьа хӀума дара, Аюб, и хӀинца бериг ламаз алар дацара. Ацунна, масалан, хӀинца и жима бер, 8 шо долуш долу бера, ацо ламаз эцарра иза цхьа тӀегӀерто везаш хуьлуш ду-кх даиманна а дуй и бер. Цхьа воккхачунна санна кхачам болуш хир дац-кх цунна иза. Масалан, дас тидам бина, бера ламаз эца Ӏамийна цо иза, гайтина цо цунна, масийттаза а ю. Цул тӀаьхьа ша, масалан, ламаз эца вохуьйту-кх цо иза, вало хьайн ламаз эца олий. ТӀаккха цунна ламаз эцар тӀехь цо ледарло йой хууш ду. Цо ламаз ца оьций, ну, тӀехула пашо лелош ву-кх иза, гуш ву-кх иза. ТӀаккха вало ламаз эца аьлла, ламаз эца вахийтичи, эцчохь лар тӀехь цо ламаз оьцуш доций, кхачам болуш цо лелош доций, иза а гуш ду, хууш ду. Ну, тӀаккха цхьа чӀогӀа цхьа тӀетеӀош хӀума леладойла ма дац хьан иза, жима бер ду-кх иза, вай хӀинца Ӏамор ду-кх вайн тӀаьхьадерг дуй. АллахӀ Дала: «وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها», аьлла-кх. Хьайн, «وأمر أهلك بالصلاة», хьайн охӀлунга ламаз де алар царна омра деш хила, «واصطبر عليها», собар кхача ма далайталахь хьайн боху маьӀна ду-кх иза. Цу белха тӀехь хьайн собар ма кхачадалайталахь. Яъни, и санна долуш долчу хӀуманаш тӀехь тӀаккха вай собар кхачадала йиш яц вай, царна тӀедирзина церан лета йиш яц, хӀинца хаттар муха ду? Эцу беро ледарло еш юй хаьа хьуна ламаз эцаргахь. И бер хьайца дӀа а хӀоттийна, жамаӀат дан мегаш дуй те, тӀаккха цунца долуш долу жамаӀат, шен кхачам болуш жамаӀат дуй те? И ду-кх хаттар. Бераца жамаӀат лоруш ду, бераца дан йиш йолуш ду. Цунна и берра лоруш хилара жамаӀат, хӀара Анасо дийцина хьадис дара-кх, дагадогӀу, шайн пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайн хӀусаме веанчу хенахьа, и могӀа берий царний ахь бича, цуьнан могӀа, и муха нисделлера, и могӀа, церан нана долу тӀехьахӀоьттинера, Анас цу хенахь жима хилла ву. И Анаси ваша вара те, и дага ца догӀу суна, иза подробно иза хьадис коьртера даьлла суна, шуна дагадалахь. То есть цигахь, хьадисехь билгалдолуш дерг хӀун дара, оцу бераца царний жамаӀат дан йиш хилар, жамаӀат лоруш хилар, и дара циге. И церан и тартиб яц, муха дӀахӀиттинера, хӀинца коьртера дели суна, ну, хьадисо билгалдоккхуш ду-кх иза, беран отдельно даже могӀа цунна хӀоьттича, иза могӀа а лоруш, жамаӀат цунна. Бераца царний жамаӀат хуьлуш хиларан цуьнгахьама ишкал яц вай. Ас боху, амма хӀинца именно ледарло еш долу бер дац ламаз эцар тӀехь. Эцу хӀуманна тӀехь, я, масалан, шайн цӀано яр тӀехь, цу тӀехь ледарло еш дуй бер хаа деллахь, цунца царний жамаӀат хир дуй те, цунна ламаз, аслан цунна ламаз хуьлуш дац, ламаз эцна вацахь, я вуьшта дацахь, я цӀано нисйина яцахь. ТӀаккха шен ламаз дарра хьал нийса доцуш долу бераца царний жамаӀат дийр ду те, я цунна шега дойтур ду те ламаз аьлла дац? И ду-кх вопрос. И ду-кх сан интересный дерг. Хьажа веза циге иштта момент. Амма цигахь Ӏелам нах кхин хӀун олуш ду, и ламаз хӀинца важиб, кӀобру дар важиб дац элира кхо иза. Ӏелам нах олуш ду кху фатваш юккъахьа. Амма цара хӀун олу, оцу берийн и ламаза шен дан ма-деззара дайтар, шех-шен хенахь дайтар. И берийн, и цхьа тӀехула пашол беш балахь, всё равно цхьа мелла максимально цуьнга нийса дайта, и хӀунда аьлча цхьаволчун марзлой дис ма дуьсу, цхьа робот санна, не то что беран, и ламаз ша тидам бинехь, и муха хӀума ду цхьа, вай даим хӀора дийнахь деш цхьа робот санна дӀадодуш хуьлуш ду-кх, наггахь даже цхьа момент тӀе нисло, ламаз всю жизнь кегош йолуш, раз олу цхьа момент тӀе а оттало, цхьа керла хӀума хуьлу-кх цу юккъахьа, хӀара санна хӀума тӀе оттаделла а ма дацара суна аьлла, хеташ хийла цхьа. И цундела воккхачунна а цхьаьна оцу шен ламазе цхьа наггахь карладоккхуш хӀума дан дезаш хуьлуш ду-кх циге. И цхьадолу хӀумаш вай цхьана хенахь цхьа 10 шо хьалха, 15 шо хьалха, или цхьамма олуш хезна хьалаьцна хуьлу, или цхьа доӀа хилойла, или цхьа тасбихь хилойла оцу ламаза юккъахь кхидерг. цхьа карладоккхуш хуьлуш, хила дезаш, цхьа само еш хила дезаш хуьлуш ду-кх иза, цхьацца хӀуманаш цу ламаза тӀехь. И беран мухне а ма дуй иза, и Ӏамочу хенахь, цундела максимально и ламаза цо нийса оьцу агӀо бац иза бича гӀолехь. Аюб. А? Аюб, хьажал хьайн, баракаллаху фикум, чӀогӀа дика затронуть йи тема. ХӀинца чохь волчу дасса цу берана и ламаз Ӏамочу хенахь, эцар Ӏамочу хенахь, цу берица нийса цунна нанна а Ӏамош ма дуй цо иза. Тамам, масалан, хӀинца ахо шайн берана хьоьхучхьана цу нана хьалха ю-кх, ахо цунна и ламаз эцар дуьйцучу хенахь. ТӀаккха юха и хӀума и девзинчул тӀаьхьа хьажал, эцу берана тӀехь хӀинца и ахь аьлла долуш долу Ӏуналла дарий цо ламаз оьцучу хенахь, цо цӀано ечу хенахь хила дезаш, лело дезаш долу. Иза ненан ваджибаш юкъа догӀур дуй иза? Масалан, вай вуьшта само яйта бохуш ду хьуна, аса йижаршка само яйта бохуш ду, хӀунда аьлча да хӀора ламазан чохь воцуш ма нисло. Я чохь валахь а, масалан, шен кӀадвелла чу веана ву, иза чохь Ӏаш йолу нене баха дезаш дац, нана ша Ӏуналла дан дезаш хӀума ду-кх иза шайн доьзалхочун. Ткъа уггар коьрта долуш долу ваджиба бусалба динехь нийса воспитание ялар ду-кх, дуй? Да. Иза цхьа шеко яц. Цундела йижарий, эцу хӀуманна тӀехь само еш хила деза шуна. Уж иза непосредственно шуьга хоттур долуш долу хӀума ду шуна иза. Даже цу берийн да я шуна, я цунна Ӏамош вацахь, шуна тӀера долуш дац шуна иза. Масалан, вайна ма цу цӀийндена бехк билла луур ду, иза хӀума Ӏамош вац аьлла, амма цу дас ца Ӏамийнера аьлла, нанна тӀера долуш дац шуна иза. И ши шиъ и жоьпаллехь хир долуш ду шуна. Оцу хьадисехь деана ма ду ахь дашо кхадала фата, и хӀолцунах, и нана юй, нана, да ву цигахь, цхьана риваятангахь, зуда а ю цигахь, шен цӀийнан олунаха жоьпаллехь ю иза аьлла, раӀи ю иза аьлла, дуй? Да. Аюб, и хьамам чу вахар дац ламаз эцар? Ванна чохь олу-кх вай, ванна олуш ю-кх вай цунна цӀе йоккхуш, туалет ца олу вай цунах. Чохь хӀинца Ӏеламчунех ихтилаф ю-кх хӀинца и басмала дац ламаз эцар хьалха. Цхьаболчара ваджиб ду, дац хӀинца аьлларг а. Та, масалан, суна гина долуш дерг а, со мегар дац аьллачун тӀехь ву, чохь де вообще цхьа а муӀаззам йолуш йолу цӀе юй цу чохь яккхар, бисмилла, хьатта бисмилла тӀе дуьйна дӀадоладелла. Суна гина долуш долу, ас придерживаться деш долу Ӏеламчунех дешнашха иза, я цига чу вахале, арахь даьккхина чу гӀур ву хьо иза, я хьайн дагахь доккхур ду ахь иза аьлла. И вуьшта цу чохь, оцу метте Делан цӀе яккхар хьарам ду аьлла тӀечӀагӀдина гина дац суна дагадогӀуш, бакъдерг дийцича. Уггар цара олуш дерг а, почти ша болчара аьлча санна, Ӏеламнаха макрух ду олий, иштта меттехь Делан цӀе яккхар. Суна Ибн Усаймини фатва гина, суна цо ца магош. Даваратул мияхӀ ю чохь. Ламаз эцна хьалха, цунах придерживаться деш хьалволуш ву со. Цо дагахь аьлла, ас ма бахара, дагахь, я дагахь йоккхур ю, я арара чу вахале яьккхина чу гӀур ву аьлла. Оцаьрша, Усаймин, Ибн Базин разный мнение шу цу вопросангахь даже. ХӀинца База иза доккхур ду боху цу чохь. То есть ваджиб ду и тасмия яр, а важа ша макрух ду, цига чу иштта метте Делахь вар. Макруха дару кхузахь хьажат ю, хьажат хилча ваджиб долуш долу хӀума, тем более иза дан деза. Вуьшта цигахь кхин муха ду хӀинца, цхьа рас олий ламаз эцча а ма ца води цига неӀарехь чу волча цигахь. Да, да, да. Ай, цхьа вукху хӀума, цӀано хӀума еш, цхьа хан йолу циге, масалан, цхьа иштта, цхьа, да ара а ваьлла цу чуьра цхьа, ну, цхьа такаллуф ма ю иза цхьана агӀор цхьа. Ӏала кулли хьал цхьа доккха вопрос дац иза. Хьарам хӀума дина ала. Со и дагахь даккхар бохуш дац, оцунах придерживаться деш ду хьуна. Да, иштта хьахдина цхьаболчара дагахь аьлча кхачам хир бу аьлла, цу чохь матте гӀулла ца волуш. А хӀун яра иза, ламаз эцаран хьалхара бисмилла даккхар ваджиб ду, дац аьлла дийцина ду дуй, Аюб? А, ду дера. Дуккха ваджиб ду олуш делахь а, и хьадис хьокъехь аьлла ду цара, иза тасмият ца йича ламаз дац аьлла долу хьадис, мухьаддисша хьадис гӀийла ду аьлла. Амма и фукъахӀаша почти дуккха а фукъахӀаш хьаэцна Ӏамал йина цуьнца. Оцу хьадисца и цхьаболчара ваджиб ду аьлла, и цхьаболчара суннат ду иза аьлла, иштта и къовсам болуш. ХӀинца Ӏуьйра ламаз ялх даьлча хуьлу, примерно. Вон дерца, кху 6:20 яьлча, дуьллу будильник. Мал, ну, Ӏаьржа хуьлу, кӀурура Ӏаьржа хуьлу эцу хана чохь, иштта жима тӀаьхьадисар да, жима тӀаьхьадича, короче, хӀума дац олу. Проблема ю цигахь? Иза проблема яц. Ламаз хан, масалан, хӀинца вай цхьа хан ю, ламаз шен хан хьахӀутту цуьнан, и дан хан йолуш йолу хан ю иза. Примерно хьалаьцча, 5 даьлча ламаз хан ю, ахь 5, 10, 15 иза хӀоттайчи, Ӏаьржа а ю хьан ламазан хан а ю хьан иза. Иштта меттехь или цхьа наб кӀезигина хан хуьлу хьан иза. Иштта метте, и 10 минут, 5 минут дӀататтойла, масалан, цхьа жимма маллина наб йийр ю-кх аьлла хьай. Хьан ламаз хан юй хаьа хьуна цу чохь и дан йиш йолуш йолу билггал. Иштта хьолехь и дац, ламаз дӀататтар бохуш долчу хӀуманна юкъадогӀур дац иза. Кхузахь Ӏелимнаха дуьйцуш долу ламаз дӀататтар, и хан ара а яьлла, малх хьакхетар, сил ялар дуй, ламаз хан тӀаьхьа йолу хан, и ду, иза цо шен лаамехь иза дахь, и мегар дац аьлларг. ПхоьалгӀа вай дийшира, тӀаккха ялхолгӀа хаттар, ара хьаж ца вахарх ду цига виза эца ахча ца хилча, нелегально доза хада а дина, дан мегий хьаж аьлла ду. ХӀара хьовсалаш, хӀара вопрос цхьа цомгуш долу догӀу гондахь. Тахана цхьаболу Ӏелимнахе хаттахь, цара цхьанне агӀор магор дац, и мага ца дара агӀо, пачхьалкх ю, оцу пачхьалкхана муьтӀахь хила веза, тӀехӀоттийна валиюл амр ву, цо аьлларг дан деза, цунна муьтӀахь хила деза, цунна насмерть байӀат дан деза бохуша, цу тӀе доьгӀна ду иза, магош боцчара дуьйцуш долу хӀумнаш. Амма бусулба дине диллича, тахана СаӀудехь дӀахӀоьттина, куьйгаллехь хӀоттийна волуш волу стаг, вайна хаьа, и хӀун деш ву, цара хӀун лелош ду, уьш муьлш бу, масалан. ТӀаккха цу стаго цхьа разрешение ца елла, цу стаго цхьа юкъадаьккхина закон ду аьлла, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу хьаьжжа, хӀокхара цхьа виза ца лой, хӀокхара цхьа кехат ца лой бохуша, цхьанне кепара бусулба стаг юхаветтал везаш хӀума дац иза. Муьлххачу агӀора оцу хьаьжца а вахана, хьоьга хьаж далуш дуй, хьан аьтто буй и дан, хьайн хьаж дан йиш йолуш ву. Циге иштта хӀора шарахь эзарнашкахь нах бу циге нелегально дӀа а боьлхий, хӀокхеран правилаш ю, хӀокхара иттан и правилаш лар ца еш, дӀа а боьлхуш, шайн хьаж деш, шайн аьтто болчу агӀор. Цундела АллахӀ Дала хьан тӀедиллина фард ду иза, АллахӀа хьуна цхьа а визанаш а ца хӀиттийна, цхьаллиг цхьа хӀума а ца хӀиттийна, цхьа а дазонаш а ца хӀиттийна, хӀара иштта ма-дарра дийцича, хӀара дазонаш дацара вай хила дезаш а, тахана бусулба нах мича хьолехь бу гуш ду-кх вайна. Керста нахана ши куьг даьстина, ши куьг диллина, хьан дуьйла бохуша, хьан кхуьйкху мичча метте а кхара. Ткъа бусулба стага Дала шена тӀедиллина долуш долу хӀума кхочуш товха кхидерг дан, иза цхьа жимма хӀокхарна ма-веззара вацахь, цуьнан коча юхуш, и лар тӀе чу ца вуьтуш, и цхьа цуьнан гӀуллакхе чекх ца далойтуш шайн ма-хуьллу бохкуш бу кхара нах массо а меттехь а. Цундела цхьа а хам бац и церан. Цара хӀиттош долу оцу низамаш шайн, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу, ваджиб, фард дина тӀедиллина долуш долу хӀума хьуна, шайгара цара совнаха тӀедиттина долу бехкамаш шайн, условиш шайн, церан цхьа а хам бац. Цундела шен хьаж дан йиш йолуш ву шен аьтто балахь ваха а вахана. Ӏеса волу доттагӀа хьехар тӀелоцуш ца хилча, цуьнца гергарло дӀахада мегий боху, бусулба нахаца гергарло хедар хуьлий цуьнах? Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا يحل أن يهجر أخاه فوق ثلاث، فوق ثلاث», аьлла. Хьуна хьанал дац хьуна хьайн бусулба ваша кхаа дийнал совнах букъ тоха цунна иза Ӏадвита. И бохург ду, цхьа дин агӀо аьлчи а дуьненан хӀуманна тӀехула, оьгӀазвахана, цхьа дар-дацар хилла, цхьа дуьненан белхаш тӀехула, хьайн бусулба вешина букъ тоьхна, цуьнга вист ца хуьлуш, Ӏа йиш яц хьуна, хьанал дац хьуна бохуш дерг хьарам ду хьуна бохург ду иза. ХӀара хьадис дукха наха тахана вайга Ӏамал ца ялуш долу хьадис ду-кх иза. Цхьа жимма хӀума ма даьллехь, вовшийн гамо лоций, хьагӀ лоций, делахь, со нийса вацара хьуна, суна къинтӀера ваьллехь, ала ца луш, оцу шен бусулба вешица гамо лоций, ша и гамо лаьцна ца Ӏаш, массо а шен гондӀа мел болу кхидӀа и вевзаш волу нигаш цхьаьна цунна дуьхьал иракарахӀитта беш, ши вовшах кхетта-кхеттачохь и вуьйцуш, цо динарг дуьйцуш, цуьнан гӀалатло хиллехь, баккъала а и гӀалатло юьйцуш, и белхаш до, иза хьарам ду шадерг. Шадерг хьарам ду, и ши бусулба ваша дуьненан хӀума бахьана долуш вовше букъ тоьхна, ши вист ца хуьлуш лелаш валахь а, и шиъ а къа чохь ву и шиъ. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан гӀолехь верг дуьххьара вистхила, салам делла, шен бусулба вешига вистхилларг ву аьлла цо. Бусулба вежаршна юккъехь долу хӀума, иза оццул чӀогӀа ду иза, харцдерг дийца, царна юккъе барт бан харцдерг дийца магийна меттиг ю вай дино. Оцу шина бусулба вешина юккъехь цхьа дар-дацар хилла, вовше букъ тоьхна, вовше тӀе ца вочуш и валахь а, цаьршинна юккъехь харцдерг дийца йиш йолуш ву хьо. Делахь, хьенехо, хьо иштта дика хаставира хьуна цо, иштта элира хьуна цо, вуьшта элира хьуна цо аьлла, я вукхунна тӀе вахана хьох лаьцна дика хӀума элира хьуна, цаьршинна дог кӀадлур долуш, хӀетте а цаьршимма аьлла доцуш долчу хӀуманца а цаьршинна юккъе барт бан, маслахьат дан, харцдерг ала йиш йолуш меттиг ю оццул доккха хилар гойтуш. Общема, иштта ду хьал. Амма дин агӀор, дин бахьана долуш шен накъост, шен бусулба ваша дӀатасар. Иза маслахьат ду, дац хьаьжжина еш ю. ХӀаджрер олу цунах, хӀаджрер бохург ду, вай динехь стаг цхьа ледарло юьйлуш ву-кх иза, цхьа къинош дуьйлуш ву иза, масалан. И къинош даьлча, и бусулбачу нахах дӀахер ву-кх иза. ХӀаджрер олу цунах. И дӀахервича, до Табук гӀазоте ца вахана хилла волу кхо сахьаби муха хервинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, амру дина, цаьрга вист ма хила, цаьрга салам ма ло, цара салам делча хьа а ма эца аьлла, 40 дийнахьа, оцу халонехь, оцу баланехьа, АллахӀ Дала аяташ тесна церан тоба къобалдина ша АллахӀца, дуьне гатделла хилла-кх царна, шайна дукха безаш болу шайн вежарш дуьхьал кхаьчча, салам ца луш, шайга салам делча хьа ца оьцуш, маьждиге чу а воде, оцу КаӀбас дуьйцу-кх иза, ша вукхара шиннал жима вара, оцу маьждиге чу а воде, элча шега хьахьожур вац те бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьа ца хьожуш, шена уггар дукха везаш, валлахӀи, уггар дукха везаш шен шича вара шен аьлла, и волчу а вахана, цуьнга и къамеле ваккха гӀоьртина-кх иза, шеца а, хьуна АллахӀа а, цуьнан элча а дукха везаш бен вевза ша аьлча, АллахӀана а, цуьнан элчанна а дика хаьа иза аьлла, оццул шена дукха везаш волу шен шичо а цхьаьна дӀахервира ша аьлла. И маслахьат цунах хуьлуш хилча, оцу хӀуманах дуй, нагахь санна и къинош летош, ахь цкъа дуьххьара дӀа олу ахь оцуьнга: «Хьажал, иштта ду хьуна, иштта ду хьуна, динехь иштта ду хьуна, Дала, пайхамара бохуш дерг хӀара ду хьуна», хаза кхето хьожуш, цунна доӀа деш, и стаг нисвала са а туьйсуш дӀа олу ахь, цхьазза а, шозза а, кхозза а, вайна цхьазза дӀа а аьлла, всё, ша мел долу хӀума, масалан, уьш, молуш, кхидерг лелош волу стаг ахь цхьазза ваха а вина, ахь цхьазза цунна 10 минотехь, груз ма тоьхнехь, и стаг кхин хьо санна дӀахӀуттур лаам леру вайн, ца хӀутту и стаг иштта дӀа. Иштта дӀа ца хӀутту. Пайхамар заманга, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьркъа молуш хьавалош гӀажмаш тухуш дӀавоьдуш. Къаьркъа молуш хьавалош гӀажмаш тухуш дӀавоьдуш. Масийттаза валанчу хенахь цхьана сахьабичо, Делан неӀалт хилла кхунна, ма дукха хьакхавоьхуш ву кхара, и къаьркъа моьлуш аьлла-кх оцу стагана. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт ма аьлла, аьлла цунна. ВаллахӀи, АллахӀ, цуьнан элча дукха везаш бен хууш ма вац шена иза аьлла. Оццала къинхетаме хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццал чӀогӀа къинхетаме хилла иза, адам нисдала, адам динехь нисдала, оццал чӀогӀа сутур хилла иза. Вай я тахана и адам даже и нисдала цхьа некъ лохучу меттина, и адам кхин тӀе а цхьана тоьхна-тоьхна цунна, дӀа тӀе нихаш хьаькхна, хьо иштта ю, хьо дӀаяьлла ма ю, хьо джахил ю, хьо кафир ю, хьо хӀун динарг ю аьлла, иза тухе, и цхьа, наоборот, и нисван везаш, цхьа Ӏорчуьра хьалаваккха везаш меттина, цхьа тӀе мийраш тухе, оцу Ӏорчу кхин а цхьа бухалла чу вогӀий дукха болчара. Дукхах болчеран проблема оцу нахаца царний къамел дан ца хаара, и мотт нийса леба ца хаар бахьана долуша, дог долуш меттиг хуьлу оцу стеган. Джахил стага иза хьуна хьо санна воций хаа деза иза. Пайхамар, Ӏалигара ду аьлла деана ду иза, Ӏали ибн Аби ТӀалиб Бухарис далийна: «حدثوا الناس بما يعرفون». Нахига ахь къамел де, уьш кхеташ болчу агӀор, аьлла цо. Нах, церан хьекъалш дуй, цара дӀалоцуш долчу агӀор хьехам бе царна аьлла. Хьуна нагахь санна, ахь Ӏайхьа лелош а долуш и хӀума, ахь и хӀума лелош а долуша, ахь хьайн и накъостийга, оцу хӀумане и кхойкхуш вуй, цунна хьоьгахь шех дог лозуш вуй хууш, ахь деш дерг Делан дуьхьа а долуш иза хуьлий, валлахӀи, цунах цхьа а шеко йоцуша, цунах цкъа маца хилла пайда хир бу хьуна, тахана ца хилахь, кхана хилла, шо даьлча хилла, кхо шо даьлча хилла. Цундела иза нахаца царний, Дала Къуръан чохь хьикматаца а, хаза хилла болу хьехамаца а дине кхайкха аьлла-кх цо нах. ТӀаккха и бахьанаш лело деза. Илла-билла цхьанне агӀор кхеташ воцуш, дӀадийцичи а, хаза дийцичи а, хьехам бичи а, цхьанне а хӀумано хуьйцуш воцуш иза валахь, тӀаккха и накъост вина лело ца веза. Иза накъост вац тӀаккха. Иза ша волчу Ӏадвита веза иза. Цуьнах хьайна зе ца далийта. ТӀаккха керстанех, хьажалахь, керстанех туьканахь, керстанех туьканахь ду, керстанех туьканахь я ресторанехь хьалал яздина хӀума яа мегий боху. Валлахьи, хӀара тахана чӀогӀа цхьа проблемный вопрос ду хӀара, ма-дарра аьлча, жижиг даар бохуш долу хӀума дуй. Не то что керстанех махкашкахь, бусулба бу бохучу нехан махкашкахь а цхьана чӀогӀа проблемный вопрос хӀоьттина хӀара. ХӀунда Аллахах кхоьруш, хьарам-хьанал къастош болу нах кӀеззиг болу дела, къаьсттина и цхьа и жижиг духкуш болу нах шайна цхьа са яккха, шайна цхьана пайденна лелош хуьлу иза, тӀаккха цхьа дикка цхьа бусулба динах кхетам болуш, цхьа бусулбачу наха дог лозуш, бусулбачу нахана хьарам дерг даарх кхоьруш волуш, Делах кхоьруш болуш нах и оцу хӀуманна юкъахь кӀеззиг хуьлу-кх иза, муха а дийцичи. ТӀаккха шена мичча агӀора хьарам елахь, хьанал елахь, и сом даьккхичхьана, къе елла хӀуманаш цхьана хийла вайн гина-кх, къе елла хӀума яхьахой цхьана кафе чу дӀа а лой, я йоррах дӀа а луш, и дӀа а оьцуш хийла вай цӀахь хилла хӀуманаш ду-кх уьш, хӀинца а хуьлуш хир ду-кх уьш, кхин эрча ца даьллехь. ТӀаккха и санна хьал бусулбачу нахана юккъахь тахана лаьтташ долуша, хӀуъа а лела а деша, керста нахах тешара кхин а гена даьлла ду, керста нахах болу тешам. Оцу хӀуманна тӀе хьалал тахана ша ослунгахь хьанал йолуш йолу хи тӀе а цара иза язйо. Муьлхха а цхьа хьанал долуш долу хьуна, яа йиш йолуш йолу муьлхха а хьанал хӀуманна тӀе а хьалал олий, цара иза тӀетуху, масалан. Бепиг тӀе а наггахь цара цхьанхьа дӀа а хой хьалал олий, цара иза туху, цара ца тоьхча а хьанал долуш долу хӀума ду иза. То есть хьалал, хьарам аьлла цара цу тӀетоьхнера аьлла, дин агӀора цо цхьа а хийцам беш бац цу хӀуманна. Нагахь санна и хьарам яхьа а яхьна, бусулба динехь долуш долу бехкамаш кхочушдеш доцуш, цара иза де а дийна, дӀа а даьхна, цу тӀе цара мел доккху цхьа хьалал аьлла цхьа печать тохара, оцу печато хьанал ца доккху иза. Сема хила везаш ву-кх, ма-дарра аьлча, бусулба стаг керстанийн махкахь валахь къаьстина, и жижиг вайна тахана йоккха ши шеко хӀун ю керстанахана хьокъехь. Цхьаъ, шаьш ахӀлул китабаш балахь а вайна мегаш ду цара йийна йолуш йолу, урс хьакха йийна йолуш йолу хӀума яа. Уьш ахӀлул китаб бу бохуша, шаьш баа боцуш безбожникаш бу дукха, атеист бу царна юккъахь тахана дукха. Делах вообще тешаш боцуш бу и нах. Ткъа и цхьаъ сомнение ю цара церан хьокъехь. ШолгӀа ерг дукха пачхьалкхашкахьа де ма-деззара урс хьакха хьайба дойтуш дац. Къизалла лоруш ю цара урс хьакха цӀий охьахецар. Къаьсттина Европехь дукха пачхьалкхашкахьа иза мегаш дац. Именно Россехула и муха ду ца хаьа суна, урс хьакхар, ца хьакхар церан законехь. Вуьшта атталлина а леладо-кх цара иза. Тухий, коьрта хӀума тухий, ток тухий, и хӀуманаш лелош дуй, хьуна хууш дерг и хӀуманаш долуш далахьа, иштта меттехь тӀаккха хьайн жижигана сагатдан дезар ду. Сагатдичхьана хьанал агӀонаш миччанхьа хуьлуш ю иза. Муьлхха меттехь, керстанийн махкахь а, мичча меттехь а, ахь цхьа жиммала хьажа а хьажа десехь, само йичхьана, шеко йоцуш долчу агӀо нислуш ду иза. И суьлхьа хаттар дара, хьайн чохь ламаз деш азан дан деза аьлла. Нагахь санна хьуна уллехь хьо тӀекхоччехь азан дича хьахезаш маьждиг далахь, Ӏелимнаха маьждигехь дан деза аьлла ламаз. Ламаз маьждигехь дан деза. Нагахь санна маьждигехь дан аьтто боцуш, азан дечу уллехь маьждиг хьахезачохь ца хилча, жамаӀатехь дӀахьажа веза ламаз. Иза чохь цо жамаӀат ламаз деш далахьа, я ша цо ламаз деш далахьа, азан дар, икъамат дар, иза суннат лоруш ду. Хьо чохь уже ламаз жамаӀатаца хьо дан волуш валахьа. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дин Ӏамо аьтто болуш, шен ха дезаш, шен довза декхараллехь дерг Ӏама ца деш верг, цуьнан хьал муха ду? ТӀаккха жижиган аслу хӀун ю, хьанал хилар ду я хьарам ду? Боху. Жижиган основа иза хьарам хилар ду, хьанал долуш долу бехкамаш хаьа. Дин агӀор, дин Ӏама ца дара, оцу Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба и Навакъидул Ислам йоцучохь тӀаьххьарлера, и итт-волу накъид яланчу хенахь, и динах дӀаверзар дуьйцу-кх цкъа Фатхьи ахь. Цунах лаьцна отдельно цхьа лекци ма йира со гал ца ваьллехь, динах дӀаверзар бохуш долчу хӀуманна. Лекци боху, жайна дешар боху ахь. ХӀун дара те иза? Цхьа хӀума дагам. ХьехамБар бара те иза? ХьехамБар бира-кх ахь цунах лаьцна именно и динах дӀаверзар, дин Ӏама ца деш, дин дӀатесна бала ца хилар дуьйцуш. Хьалхо ду и бакъдерг дийцахь шо хьалха. Дагам ца догӀу суна. Как раз иштта цхьа вопрос хиллачу хенахь дара иза. И динах букъ тохара, полный динах, дин Ӏама ца деш, цхьа хӀума ца довш, иза цо дин Ӏаддитара керстанал долуш меттиг хир йолуш агӀо бу цига. Цхьа а дин ца Ӏамадеша, АллахӀ вовзар, ша долу хӀума Ӏаддитина, букъ тохар дуй, букъ тохара иза кхераме хӀума ду иза. Вуьшта стагана, хӀора стагана тӀехь ваджиб долуш долу хӀума, ницкъан мутаӀелимашна, цхьа хьенехна, муьнехна дац иза, хӀора стаг вуй, бусулба стаг, зуда, царна тӀехь ваджиб, фард долуш дерг иза шен АллахӀ вовзар. АллахӀ цхьаъ вар хаар, ширк, керстанал, и дин чуьра аравоккхуш долу хӀума довзар, шен ламаз деш валахь, шен ламаз нийса муха до хаар, ламаз вай, уьш дуй, арканаш ю ислам. Ламаз, ла илахӀа иллаллахӀ ду цунна уггар хьалха цунна довза дезаш дерг. И шен ла илахӀа иллаллахӀ дохош долу хӀума Ӏамадар. И просто так маттехула зубар иттича гӀуллакх хуьлуш ца хилар. Ламаз, шен ламаз нийса муха хуьлу, ламаз хӀун дича ду хаар, марха шен нийса муха хуьлу, и марха муха кхаба деза хаар, нагахь санна закат дала ахча цуьнан барам балахь, и закат ша маца дала деза, муха дала деза, хьанна дала деза хаар. ТӀаккха хьаж цӀа ваха шен аьтто хиллехь, хьаж муха дан деза шена довзар. И белхаша, уьш хӀора стагана тӀехь ваджиб долуш долу хӀума ду иза. КхидӀа, и ваджиб ша ахь хӀума дечу хенахь тӀедужуш хуьлу, масалан, зуда ялочу хенахь. Зуда ялаелла цхьа холостяк дӀалелачу хенахь ваджиб дац хьуна, амма зуда яло дагадеа хьуна, зуда яло хьуна дагадеанчу хенахь хьуна тӀехь ваджиб долуш белхаш ду, и хӀун ду? И зуда, оцу зудчун хьакъаш хӀун ду ахь лардан дезаш, масалан, тӀаккха ахь хӀун лардан деза семейный дахарехь, тӀаккха и зуда хӀун аьлча йитало, и муьлхачу дасаца йитало, цуьнга хӀун ала мегар ду, дац йиталуш забар яра кхидерг бохуш тахана долу хӀуманца. ТӀаккха я йохк-эцар лело цхьа бизнес хьо елла волавеллехь, и айхьа муха ян еза, нийса муха ян еза. То есть ахь беш болу болх цхьа некъ ахь хьалаьццехь, и дин агӀор нийса муха ду хаара, иза хӀора стагана тӀехь ваджиб ду иза, и болх ахь дӀаболийначул тӀаьхьа. ТӀаккха и ваджиб ду аьлча, цхьаволниг цунах муха кхетар дела тӀаккха хӀинца, масалан, зуда яло воллуш ву, зуда ялочу хенахь зудчуьнца шен хила дезаш долу хӀума хаар цунна тӀехь ваджиб ду иза аьлча, получается, цхьана Ӏилма Ӏамадан ван веза, Ӏилма Ӏамадина, пхи шарахь Ӏилма Ӏамадина, тӀаккха фикъ жайнаш деш, иштта дац иза. Обязательно, хьайна лаахь иштта дойла иза, хьайна лаахь хууш волу стаг хьа а лаьцна, хьо волчохь волу дешна стаг, масалан, иштта суна и зуда ялор, и зуда хӀун дича йитало, и дола муха йолу, сан цуьнан хьакъ шу ду, цхьа а доккха хӀума дац иза. Нисса шина-кхаа дийнахь, цхьана дийнахь дийша дукха хир далахь, оцу шина-кхаа дийнахь чохь кӀира лацахь цига уггар дуккха, оцу кӀиран чохь ахь дукха хӀуманна кечам бийр бу-кх, хьайна хӀун хаа деза. Цул тӀаьхьа хьо дохко вуьйлур вац, делахь ас сан корта хьаьвзина, оцу зудчо яам сайна оьгӀазвахханчохь элира хьуна ас цуьнга, и йиталуш юй теша иза, ма чӀогӀа иштта ала лууш вацара со, иштта корта дӀабахана, оьгӀазвахана хиллера хьуна суна иза бохуша, бехказавийла везар вац хьан. И зуда ахь йита а йитина, цул тӀаьхьа цӀийза везар вац хьан. ЦӀийзаш вуй аьлча, валлахӀи, Делор ву-кх, и хӀора а йитина волуш волу стагга, почти каждый второй стагга, второй аьлча, дукха гена хир ду иза, хӀора вуй теша аьлла, и зуда йита а йитий, делахь, брат, иштта ца аьллера ас, я иштта ала лууш вацара со, вуьшта ала гӀерташ вара со. Делахь цхьа цо оьгӀазвахийтина элира ас, вот, и хӀуманаш дуй, хьай, и дийхьай-сийхьай, и кего дезар дац, цхьа нисса а цхьа кӀира дайча хьан цу хӀуманна тӀехь. Хьайн мотт муха ларбан беза, хьайн хӀун дош ала мегар ду, хӀун дош ала мегар дац. Ахь Ӏамадой, Всё, хьан цул тӀаьхьа лела везар вац, цхьа хьенах динчун номер езар суна, вукхун номер езар, хаттарна жоп лохьара, срочно оьшура суна бохуша, лела везар вац, ахь цхьана кӀирнаха, цхьа жиммал кӀира вай хӀунда бохуш, уггар доккха хан хьалаьцчи, ахь цхьа жиммала сагатдичхьана.